Лекотека вӑйӑ лаптӑкӗ проект Чӑвашра пӗлтӗр хута кайнӑ. Кӑҫал унта 800 ытла сусӑр ача, 52 волонтер хутшӑнчӗҫ. Проект пурнӑҫланнӑ вӑхӑтра 700 ытла ашшӗ-амӑш ятарлӑ пӗлӳ илнӗ. Вӑйӑ лаптӑкӗсенче еплерех лару-тӑру пулнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайса курчӗ. Кӗркуннехи ылтӑн шедевра сӑнлама ҫумра киҫтӗк, палитра, вӗренӳ ҫулҫи тата аннен ӑшӑ аллисем кирлӗ. Лекотека проектӑн тӗп тӗллевӗ – ачасемпе амӑшсене вӑйӑ урлӑ пулӑшасси. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх шӑпӑрлансем вӑйӑсем вылянӑ чух тӗрлӗ чир-чӗртен сывалма пултараҫҫӗ. Эпӗ кунта центрта воспитатель пулса ӗҫлетӗп. Ачасем ҫакӑнта тӗрлӗ тӗрлӗ чир-чӗрсенчен сывалма килеҫҫӗ. Инвалид ачасемпе ӗҫлетпӗр эпир. Питӗ вӗсем юратаҫҫӗ юрлама. Сцена ҫинче час-час выступать тӑватпӑр вӗсемпе. Выляма пӗтӗм тӗрлӗрен персонажсене питӗ лайӑх выляҫҫӗ вӗсем. Чӑн-чӑн артистсем пек выляҫҫӗ. Ҫав, ҫав леченисӗр пуҫсӑр ҫак, ҫакӑн пек лекотекӑра килсе вӗсем аталанни, вӗсен аталанни вӗсене питӗ пысӑк ӑнӑҫу парать, питӗ мӗнле каламалла пулӑшать. Анастасия Егорова ахаль чухне ӳнер шкулӗнче ӗҫлет. Ачасене ӳкерчӗксен илемӗ тӗнчине ӑнланма вӗрентет. Шкулти ӗҫ хыҫҫӑн пушӑ вӑхӑта шеллемесӗр вӑл яланах сусӑр ачасем патӗнче мастер-классем ирттерет. Хӑш-пӗр чухне ҫак шӑпӑрлансем йывӑҫ ҫулҫисене тӗрӗс мар ӳкереҫҫӗ. Анчах ӳкерӳ ӗҫӗ вӗҫленсен хут ҫинче хӑйне евӗрлӗ интереслӗ йывӑҫ пулса тӑрать тет вӗрентекен. Ӳкерӳ урокӗсемсӗр пуҫне проекта хутшӑнакансем ятарлӑ шӗвексенчен пӗчӗк кӳлепесем ӑсталаҫҫӗ, ташӑсем ташлаҫҫӗ тата вулаҫҫӗ. Халап терапипе вара майӗпен аталанакан ачасемпе ӗҫленӗ чух усӑ кураҫҫӗ. Ырӑ юмахсем ачасемпе пӗр шухӑш ҫине тӑма тата ӑшри туйӑмсене уҫма пулӑшаҫҫӗ. Ку е вӑл терапине ирттернӗ вӑхӑтра воспитательсем нихӑҫан та диагнозсем пирки калаҫмаҫҫӗ. Ачасене те хӑйсен чирӗсене кура ушкӑнсене пайламаҫҫӗ. Аслисем те, вӗренекенсемпе вӗренекенсем те пурте пӗрле пӗр пӳлӗмре пурнӑҫ илемлӗхне туйма тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Дарина Игнатьева, Александр Петров.